My correct, correct people, my ogbongelistic people, make una come see wetin person dey do person. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Dem say who no go, e no know. Na the person wey e go, na him know. And that person wey e go, na him come tell the people wey no go how far. It is a pity. It is a pity. I dey tell una. It is a pity. Yo, yo, yo. If I say I no dey disappointed on you, I dey lie. My people, na the truth I dey talk o. If I tell you right now, as I dey here, say I am not disappointed at you, I dey lie. That means I dey deceive myself. If I come talk like that, that means I'm deceiving my own self. Na the truth be that. Because the way we expected Yo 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 to handle this situation, no be so e dey do am. Yo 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 fall our hand big time. This Yo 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 so, we come dey think say Yo Yo Yo, e go do wetin? E go go meet Okozie Okozie to help am out from the bondage. As this man advise am reach, as this man talk to am reach, still yet, Yo Yo no take am. E no take am serious. He did not take it serious. Okozie Okozie tried. He wanted to help you. The person wey you dey try help no gree help himself. What can you do? The person wey you dey do everything for, wey you dey run up and down for, e no gree help him own self. What will you do? Now, let me burst your bubble, guys. I'm going to burst your bubble. I will. You see Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ. The agadi nwanyị na baby, make sure say him tell Yo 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 say, I no want make you go dey meet that man again. I no wan see you and that man. I no want make you get anything to do with that man. Do you know that Yo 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 accepted? E get wetin dem say make him papa do. Yo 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 was called. Him papa ready. Come tell Yo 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 say, okay, now time don reach. Make you come go, make we do this thing. Judy Ekwensu say, if you get up, if you leave, na there you go know who I be. My people, He no get up, he no leave. Nothing happen. He no go. He did not get up, he did not leave, he not do anything. Na wetin yo yo yo. Na so you do ekwensu, e don do am. Na wetin Judy Ekwensu don do am reach be that. Nobody dey hear your voice anymore. Nobody know am. Nobody dey answer am. If your papa call am say, "See o," you see, e no dey come. He say, "Make dem leave am." He say, "E no dey go." And e no go. Una dey see am? Make I give una another one wey go shock una. This one, e go shock you. Believe me. This one I wan tell you say e go shock you. Do you know say you may come call Okoze Okoze, come tell Okoze Okoze say, "Ah, see, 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 see wetin I hear about these people plan o." Okoze Okoze say, "Don't worry, I will call you. Let me talk to him. Wetin dey happen?" Okoze Okoze come call you, come tell you say, "Ah, see wetin May tell am o. Una plan juju for so, so, so place. Why? Have I not warned you to leave, to stop?" He say he no know wetin the man dey talk about. Now the man come tell am say, "Okay, if you say you don't know what I'm talking about, as me and you dey here so, I will leave. I go travel to your village. Na me go burn those things by myself. Since you have choose to stay with Judy Ekwensu, you no want to listen to me, no want to listen to anybody, no want to do anything. Me, as I dey here so, I go show you pepper." And wetin he tell am? "I will show you pepper. I will do those things by myself." You come think say e dey joke. Do you know say Okoze Okoze comot dey go village? He tell Judy Ekwensu, "All those juju, I will send it back to you. I want to support May now. I want to support May now. Not you, anybody can stop me. I want to support May now." My people, as he talk am, na so e be. Hey, yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. How many times I call you? Three good times. You see this road wey you wan follow, you no go fit follow Okoze Okoze fight o. E dey try to help the family. He's not helping May alone. He want to help you with May and the children. So no be say e dey support May alone, no. Dey support you, support May, and the kids. Not you. My people, e don finally land for village. E reach there. E go their grandpapa house. E go Yul and May Edochie's house. And he tell Pete Edochie say, "Oga," he say, "I respect you, I love you too much." That one say no. He say, "This road wey your son dey follow, I want to protect May and the children. Since una refuse to help you, I am going to help May and the children. Then you, Judy Ekwensu, ready o." Una know wetin? I wan tell una something. Judy Ekwensu is a big pretender. Judy Ekwensu is crying in silence. Yes. Juju Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, e dey kpai for silent. She's not happy. Her children, they dey hear am woto woto. All the bad bad thing wey dey do, na her children e dey attack. But he no wan confess, he no wan talk. He doesn't want to confess, he doesn't want to talk. But I know say he's going to talk, whether I like it or not, in any way. Now, as me I dey talk so, Okezie Ukezie don enter the case. And the person wey dey support full time is May and the children. That's it, chicken now. No remove, no put, no under, no. That's it. He has decided, he has decided, and that's it. Make una follow me, share this video, comment and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless you all.